Well, let the Church of God say amen. Let the Church of God say hallelujah. And let the Church of God say praise the Lord. I go to medicine top la hofela ngwana mme dumela man. Dumela. Aba sa o dumedisa o sheba ka nqena o dumedisa ka nqena ngwane se dumela. Le ena ha topotse o moghawane le ena o sheba ka mona hore ngwana mme dumela. Baratuwa moreneng ke rata ho nka monyetla ona hle ho ananela motsamaisi wa tshebeletso yena moruti Sontji ke kokobeditse tlasa tlolo ya hao hona le mantswe a reng the anointing that you respect, it is the anointing that you will attract. Now ki kokobetsa haholo tlasa tlolo ya hao ngwana mme modimo wa kgotso o motle mme ke nke monyetla ona ho isa tlhompho ya ka e kgolo ho bareri ba lentswe la ntate modimo bomme le bontate ba ena le dikgaitsedi bana ba sekolo sa Sontaha ha mmoho le baeti bohle ba teng ka hare ho kereke ba ratuwa dumelang lebitsong la morena wa rona e leng Jesu Kriste amen. Ke ne ke sebelletsa maobane kae ke ne ke boloka lentswe la ka le batla le se hantle but a se lona lebaka le tla re thibela hore re emfang kgedi ya ntate modimo me ntumelle hle hore ke hohele maikutlo a hao palong ya lentswe o re baletsweng re baletswe testamenteng ya kgale buka ya Genesis chapter number 43 re balwa verses number 1, 30 and 31. La modimo le hlolang ka ho sa feleng e ba le selere tlala ya nna ya tota lefatshe itse hobane ba qete koro eo ba neng ba e setse e khepeta ntata bona a re ho bona boelang le ye hore rekela dijonyana temana ya 30 be sere Josefa a phakisa tloha hobane pelo ya hae e ne hlomohela moenae me a batla mo a kallelang teng a kena tlung e ka hare a llela teng a nto iphotla sefahleho a boela a tswa a itisha a re tsholang dijo morena lena he ke lentswe la hao lena le matla le ha le sa rerwe ke nna morena o tseba ho bua ka lona ka tsela e kgethehileng nketsetse molemo hle modimo hore o thetse pelo yena kelello yena mmele ona le moya ona ha ke tswa tulong le sebakeng sena ho bo ba le phapang bophelong ba motho ya utlwang lentswe lena morena Dafita ha bua ka lona hore le thothometsana ha thote ya Kadesh ore le tswadisa dikgama ore le thadisa digedare jwalo ka manamane lentswe lena le khutli morena la khutla le sa ka la etsa mosebetsi sebetsa ka lona letsatsing lena morena lebitsong la morena wa rona e leng Jesu Kriste amen. Ha ke ntse ke dutse mona moruti ho ba le nako eo ho binwang sefeng jwale nna ke re ke shebile tlase mo ke a ema le nna ke re a e re ke se otle fela se mara hona le ditemananyana tse ke sa tsebeng hantle a bone jwale ke re ke shebe melomong ya batho mo hona le ntho e ke ileng ka elello ke bone batho ba babedi bana ho a binwa
bona e ka re ba tshwareile ba entse tjena fe kore e ka re o ka re o yena ngwana mme re ka kerekeng moya o tšhaiswa ke dikoloi tlogo man dintho di mpenyana re a dumela mara tlogo man re ka hara kereke ya Ntate Modimo jwale ha eba hona le thapelo ya ka tsatsing la kajeno ke ho thetsa motho kajeno ya tlileng ana le maemo a seng monate ya ke batla ho thetsa pelo ya motho kajeno ya motho ya ditebetseng ke batla motho ha a tswa tulong le sebakeng sena khutlela morao a re ho bile molemo hore re ke be ka hare ho tshebelletso ya Ntate Modimo e tshwaranyenyana re tla e tshwaranyenyana fe re tla now a ke batle ke nkwe ke moya ke be ketele ke se bua taba tsa bohloko. Let the church of God say amen. Let the church of God say hallelujah. Nkile ka rara molaetsa brother Dave Sunday I mean in a convention ya rayaka ya Orangia in a kwalomani kwakoma. I was preaching there. Molaetsa wa ka ine le mantswe yana a reng don't quit because of the process. Kana go eo jwale hona le ntho tse ke batlang ho di qotsa molaetseng ono me ke re ho wena pele re le bana batla mo lela ai ha utlwe batla mo o lela ha o no kgona ho lela ho batho bana kaofela wa tseba ha o no kgona ho jwetsa batho bana kaofela ditaba tsa hao moruti ha o no kgona hore tsietsi tsa hao o di tsebise batho bana kaofela ene le ba ho ba jwetsang ditaba tsa hao o tshwantse go kgetha ho jwetsa bo mang obane nnete ya taba tse ding tsa tsone di a fafatswa le ho fafatswa o thole taba ya hao e se etse jwale ka hara motse ka mo o ipotse e fihlile jwang anthenyane o no lekantse hore o tla fumana thuso taba ya hao e be tlala ka hara motse jwale batla mo lelang ha o kgone ke batla ke fete mona ka speed pele ke le ba ha o kgone ho batla mo lelang ha o sena lebaka le o lisang ai moruti eko ha o kgone ke wena o bona motle jwang o hlapile hantle jwang ene o nkile qeto ya hore o tle sebakeng se o na le bothata ya le ha bo sa bone o na le bothata somewhere ya e ka nna ba ke bothata ba tšhelete e ka nna ba ke bothata ba khotso ka tlung e ka nna ba ke bothata fela le ka kerekeng ka mo e ka nna ba ke bothata bo mele bontate le ka hara motse fela e ka nna ba ke bothata ba ratuwa ke bana ba sa o mameleng now hona le bothata bo lisa jwale batla sebaka mo lelante ene re go bontshe pele re ya kaene ha e mo tlo batla sebaka mo lelang o tlo batla tulo mo lelang you need to admit first hore o fela o lla ene hona le ntho ye o lisha ene tse dintho tse o lisha ke dintho tse o tlile mabalankwe fela o tshwantse go batle motsu kapa the source ya ntho ye o lisha Jesus re ke tsena mohlomong nana ke bua ka sello sena fela sa ha o hlaetswe ke lefu re ke etse tsena ka speed ho etsa halle hore ho tle motho wena monare ke kopa o ko nkadimela ka banare tse 5 fe hona le mantswe a buang o bontso lla le ka tšhelete ka jeno wa bona hore wa bona dillo tsena di ngata jwang wa di bona dillo tse di ngata jwang jale ka go le ka jeno ntsolla ka taba e ngwana mme go ntso so ka o loka le karolong ye a o batho ba modimo le ka jeno le le monse ngwana mme boemo ntse mo le jwalo ha o ntsolla ka yona ile o ntsolla ka yona na kwela a o batho ba morena batla mollela ene kana go tse dimbo mme le bontate hona le mo ke yang
ke tena ke tšhote ena gobane ge lile ba bang ge a lla o kwe ke tse ge lile ba bang ge a lla ba bang ke gona re tlolla jwale nako ha e fihla ya go lla o tshwantse o botse ba sebaka le tulo yeo o llelang go yona jwale he nka dime metsotswana fela re khutlele morao hanyenyana fela bomme le bontate hle ke tla o wena mongaka ke tla o jwetsa ha ke re fela re segile ke tla o jwetsa now re kopana bomme le bontate le monna ya bitswang ka hore ke Jacobo bomme le bontate o nana le bara ha ne ke na le nako ne ke tla o qotsetsa bona ba le 12 jwang le hore dikarolo tse ke di tsebang tse ke ileng ka bala ho tsona ene le difeng mara ke na le interest ho yona wa o qetela ke na le interest ho Joseph now bomme le bontate Jacobo o na le bara ba 12 now enwa ya bitswang ka hore ke Joseph re tseba ditaba tsa hae mara hona le monna ke batlang re ke re lo tibisa maikutlonyana hanyenyana fela hobane hona le mo re badileng a kere ka jeno ke batla re fihla mo re be re na le ntlhakemonyana ye itseng ya ke bua Sotho ya le ke a tseba morutisong tshiki ke ba le ile ka wena let the church of God say amen let the church of God say hallelujah and let the church of God say praise the Lord brother Dave nka monyetla wa o ithuta he ngwana yes let the church of God say amen now Joseph bomme le bontate o ba le monyetla wa hore a fumantshwe tlolo ye ikgethang ya dipono o gona go bona dintho Joseph o gona le go loga Joseph but tsietsi ya Joseph ke gore itaba tsa hae o dijo tsa mang le mang fela mmonang o bona a le worthy gore a ka thola ditaba tsena now tsietsi ena ya gore o ntsa tsa batho ditoro tsa hae ya ba batho ba motswela matla ha se ba hole e ba batho ba haufinyana e ba siblings tsa hae eba baholwane ba hae ba tshwantsweng ebe ke bona ba mo bolokang ba mo sireletsang ya ba ke bona jwale ba mo tswela matla ba mo honohela ba ba le mona ho yena ena mabaka a etsang hore ba be le mona ho yena ke hore mona wa bona wa tota wa pakellana hobane jwale e ka kakatleho ho monna enwa e tla entse ikatisa number 1 gore o na le dipono ene diponong tsa teng sentse ba bona ho tlo re jesa ka dipipe ya diponong tsa teng ho a bona ha hore ha katleho e ka fihla ka speed we ena ha re no dudiseha man ha re no dudiseha ho ha re no ba khotsong ho ha jwale taba ena e etsa hore ba tetebele ngwana ene ba hlaise di character nyana tse neng re sa di tsebe hore ba kanna ba honohela ngwana bobo Number two, le ntatai o mo entse thatwatsi. Ai wena wa utlwa. Le ntatai o mo entse thatwatsi. Ya. Ha o khone ba re povetse. Motswadi ya mollemo ke batla o challenge ka jeng. O njwetse hore na ke le shano ka ba ke bua nnete na. Ha hona motswadi ka mo. La ha o ka ba le bana ba go fe wa go ba rata ka o tshwana never. Ngeke. Wa tseba ba neng ke tshwa ke hore bana ha ba tshwana bana ho wena ke duty ya hao ba rata ke duty ya hao ba hlokomela empa ha o ka sheba scale sa lerato hodima bona hantle ha se tshwana Jesu o tsebe ke buile le mo njwale ene o sa jetswe ke ngwana hae hore hantle o ya ka leebe let the church of God say amen re tlo rega ba ratwa re tlo rega ke batla fela re atumelane re tseba utlwana na ke batla hore o utlwisise taba ye re yang ho yona ha re o batle tulo le sebaka mo lelang teng re itshetleile ka eng jwale sheba he taba ena ya go ratwa ke ntatai ha o bolele ntatai ha rate bana ba hae ba bang jwale o ba etsetsa ka ho fapana ne nka nna ka qotsa ba babedi ba bararo hore ntata bona o ile ba etsetsa empa bebele ya kgetha hore e hlaise karolo eo rona ba ruti re rang ka yona hangata ya kobo e mebalaba ha o bolele hore ba bang ntse ba sa tholle dimpho
empa mpho e ka reng rona baruti re itshetleile ho yona ke ena ya kobo e mebalabala hore ntata e le ena a kgetha hore man ke tla mo otla ka color blocking hore ha ba mo sheba ba bone a le motlenyana. Jwale kobo ka nako eo bomme le bontaha e ne se kobo ya leslanka, e ne le moaparo o nong wa aparuwa ka nako eo. Diaparo tsene di aparuwa ka nako eo brother Dave ne di bitswa kobo. Ke ka hona le nna ha o ntshebile ntho e ke ikentseng ena ke kobo. Bomme le bontate, let the church of God say amen. Now nna le wena ra tsamaya re nka leeto. Ntate o nka qeto ya hore you know what, your brothers ba tswile and hobane ba tswile ba etsa mosebetsi wa ho alosa nka dijonyana o lo bona ka o feta hore na bana beno ba tla ja ha monate kapa jwang ba lo ba hantle. Now listen to this one. Now le kuka ho batho ba le fufa ho batho ba la tot le ha ba tlisetswa tse jwang ba sa tsebe hore ba tliseditswe tse jwang ba rera dijo di tla ho bona, ba rera pholo e tla ho bona, ba rera phodiso ya bona e tla ho bona, ba rera phamiso ya bona e tla ho bona, ba rera phapang ya bona e tla ho bona. Hi man ke eme mona ke sa tsamaya like sa ya ke sa mo. Let the church of God say amen. Now listen to this one. Bibele re bolella hore a tswa Joseph ka taelo ya ntatae, a tswa Joseph engwe ne etsa ntatae ya morate ka o fetise ko ona mamela o na le mokgwa wa o mamela ya ene se ya re ngome ho sana o na re ke tla etsa hana jwana ha tshwane le bana ba ditokelo ka jeno ba le fura la ngwana ko rongwa ha isebetse ka jeno ka nako eo bomme le bontate ene le Joseph afe a bonahalang ana le taba ya hore a mamele ntatae. The Bible says, now listen to this one. Now, ha atswile aya ho bana babo bibele re tsebisa hore bana babo tsona we bana ba le kae kae o fihla tulong ha fihla tulong yena o kopana le wa hore the Bible says o botsa potso e reng ya ba ha le soka le bona bana besona hobane ke a batla hore ke ba netse jwa ke batla ho ba netse nwa ke batla ho ba nyorolla man ke batla ho ba fa dijo le bata mala letsatsi le iphile matla e ka gona hore ke bone ka o feta ke isa thomo ya ntate ho bona jwa. The Bible says o thola karabo ere ha ba yo mona ba ile dota ha ba ne ke tla dula mo re ne re tla keta o sana jwale bibele re bolella hore ya ba o le ba dota ha fihla sebake ba mo shebela hole mana ba mmona sa tla le ho ba re ke ane raditoro mo atlallete ke ane thatoatsi mo atlallete ke ane wa dikobo tse mebalabala mo atlallete e ka gona re mmolaye ke nako ya hore re mmolaye ha o no rerwa baratua le metswalle ke batho bo sa ba tsebe o tlo rerwa fela ke bo ba tseba ene o tlo rerwa le ke ba haufinyana le wena. Ntate modimo ke tsa sa khutla mo ke tsa sa khutla. Now listen to this one. Yeah. You are getting school. Now. Bamona atlelma. But agamulay. Nahana abdia. Nahana ausia. Nahana raha. Nahana malu. Nahana munamu. Ke bona ba rerana le wena ene ba rera dintho tsena tse ba di rera ba rera in anticipation hore ha a ka fihlela togo tsa hana man ha re no dutise jwale re thibe nthwena le pele fihla modisana khotso ona na o lwantshwa fela o lwantshwa obane ho thijwa ntho e ba e bona ba ingella hore e tsele e ka ba e bona hore ya tla khotso e ka ba e bona hore ya tla phunyeletswa ya ha. No, listen to this one. E mong wa bona hore ene ha ba tshwane bana bana ke ka hona o ke wa ba rata ka o tshwana ba bangwe tena o sa ba rate hantle je o bana le puo tse jwa tsa o bolaya ba ne o ba utlwa ka dipuo le mekgwa le metsamao ya bona hore hantle ba hai now ke rata mantswe a Benjamin
Ke rata mantswe a Benjamin. Ke rata mantswe a Benjamin. A ga re se a mmolaya. A bana re no kgona. Ho ba le madi matsoho. A bana re no kgona bana. Ha o no kgoneya bana. Ho re be le madi matsohong bana. Ha o no kgoneya. Ke ngwana bo rona enwa. Ke madi a rona ya. Ke nama ya rona ena. Ke masapo a rona na. Ke ngwana ntate enwa. Jwale e ka kgona. Re se ke ga mmola. Ha re mpe re bone ka o feta hore re ka batla tsela le mekgwa ya hore re ka mo tormenta ka tsela ye jwa. Ke ka dile ka di step moruti. Step number 2. Bebele bua mantswana e re ba bona e pit. Ha ba bona e pit ba re re mo lahlele ka ga mokoti ona. Ha re mo lahletse ka ga mokoti ona. Re tlanka seaparo sa hae. Re se gahole. Re lo batlana le konyana. Re kenye ka hare ho madi. Hobane ha re a tshwanela ho ba le madi matsong a rona. E ka kgona re batle ya konyana. Re tipe seaparo sa hae ka go yo. Ha re fihla ho Jakobo re re ho ntate o harotswe ke dipatana tsa naga. Jesus. Ay, Jesus. Ay, Jesus. Ay, Jesus. Ba mo kenya ka ga mokoti. No, brother David Shebatabe. Hae ba ngwana mme o so lefatshe. Don't be afraid of falling. You are already down. How so lefatshe? Ska ba wa tshaba. The only option is to look up. The only option is to be uplifted. The only option is to exalt yourself. The only option is to get out of your comfort zone. Already ufate o tsabelang Jesus. Praise young man. Number 2, Okara a pit. Kara pit. Now you can only imagine. Hore bana ba mo hula hulanya. Amakete. Bana beso lenketsa bana. Ho bana ngale nketsa ka mogwa ona bana. Ho bana ngale bua tsena ka nna bana. Ke batho ba motseng bana ba tshwanela ho bua ka mogwa ona. E se lona ba rapedi. E se lona ba haelwane. E se lona bana beso. Ke go baneng ha le nketsa ka mogwa ona. Inside of a pit. Ho ba le another scheme. Another scheme, number 3, is to sell this person. Empa ba mo rekisi fe. Na. Ba tshwantse ba mo rekisetse ba mo futa o sele. Ba tshwantse ba mo rekisetse ba Ishmael. Bo mme le bontate ha bana taba le sello sa hae. Ha bana taba le bohloko ba hae. Ba re le ha re mo dietse ka mona re tla mo rekisa. Listen to this one. Namoruti ke motho a batlang a le realistic. Ne, ke batla ke le realistic. O nana wa e thola ke intendera eo. O rekisitswe ke somebody. Ai, o nana o baneng CV ya hao. Ba le ba ilahlela moqomo. O rekisitswe ke somebody. There is somebody a ileng ya ba a sellout. Somewhere somehow. Who will le ileng a o rekisa. Ke le bakang lena o iphumana ngo le boemo bo leng go bona ka je ke le bakeng lena le la palo o phelang ka galo le leng ka mogwa bona ke o bana ona le batho ba ileng ba o rekisa ba tla sebaka mo tlallela teng hae ba hauso elelwe tse ko fa motho hore mabaka a etsang molle ke a fe I also yelelwe ntse ko fa motho ntse ko fa the source hore ke boma bana ba eleng di partake hore o iphumane o le ka mogwa o leng ka bo. Number 4 ba re tlo mo rekisetsa ba Ishmael. But number 4 the Bible says re tla loa mana a ho bona ka o futa hore
ba Ishmael re tla etsa hore ba ske ba tla tulong le sebakeng sena jwa hore hobane ha ka batla possibility is that with the stature and the caliber of Jacob batho ba ka bua hore ba rekiseditswe lona jwale re tla thiba hore le ske ba la ba ka ga motse le bethokwana le ske la ba ka ga motse. No. Your destiny helper, your liberator, o na ntse le teng empa ho entswe malebaleba hore ba thi ba ske ba haufinyana. Now e re go atumele ka spitu bana ke ditshana ba bang ba entse malebaleba ka their own witchcraft, ba bang ba entse malebaleba with their own prayers, ba bang ba entse malebaleba ka dipuo tsa bona tshela ya iphamana ba etsa malebaleba a o ke wa fihlela phunyeletso ya ha ba ba thiba. Amen. Now, listen to this one. Number 5. Yes, boy. My brother, I'm taking you on a journey. Now, listen to this one. Number 5. The Bible says, but somewhere, somehow, I pumana asebeleza Potiphar. Oh, Morena Jesus. I pumana asebeleza Potiphar. But the problem, has a Potiphar. The problem in this case, your hands are sebet. Mossad wa Potiphar. Obasedative. Mossad wa Potiphar. Wa Mosejus. Mossad wa Potiphar. Oba wa Jonawe. Kiarera Joale. Mossad wa Potiphar. Are Joseph. Akino kwela fe. Wa rateha. Ke o batla kalane. Ako batla kai ka baka. Empa ko batla kalane. O bua mantswe ana o ye. Ore mosadi wa Potiphar ha se wena mosadi wa ha ke no ba le kabelo ke go bontsha ha o bana ke a tshwanela o ba ka ga dikobo tsa ha mosadi wa Potiphar. Jesus. Listen to this one. Preach, young man. Now listen to this one, Sister Mosa. The Bible says, Yabahanta Mosejus Abonore. I know very look at me. Whatever like Motole, Motiaro Mantubu, Ntato Monalisiko, Antantalena Konya Melwaha. Ankekobo, Yaha. The Bible says, Mosadio Nanka, Kobo ya Joseph. The only problem in this case, go Joseph, on a Senadia Paro, Tao Chincha, Asala, Alefela, Asala, I chapa chapa. The Bible says, I Elora, Waramorero Mosadiona, Okamufuta Fega, Yaba, Watumelana, Lepotifar, Mosadio Africa Potifaro, Ore. On a les gars, on peta yenwa, on a les gars, we get it, come on, Eric Ojete, Lebo Paki, Bakobo, Kiena Kere, Aona, Lebakalos Kangholo, Monawaka, Omanebo Paki, Bakobo, Kibona, Josepha, Abagaleta. Now listen to this one. Baba mbaka tronko. Wa molao ntate. Others ba kwalletswe ka dintho tse ba sa di etsa. Bopaki ke temana e re batile. Ba bang ba fuwe life in prison. Obane fela ba hanne ho kena dikubo. Baba plan to evidence. Le bakalo etsa ngube boye mombolong hobo. Go bane ibile in the realm of the spirit.
there is evidence. Hore o ska ya kae kapa kae. Hona le bopaki bo tshwarehang hore ha wa tshwanelwa ke lethabo. Hona le bopaki bo tshwarehang hore ha wa tshwanelwa ke nyakallo. Hona le bopaki bo tshwarehang bo supang hore wena wa tshwanelwa le ke mosebetsi wa matsoho. Bopaki bo teng bo tshwarehang. Number 6. Number 6. The Bible says Joseph found himself in prison. Found himself in prison. Aithola le kgoleho. Aithola le ntlwanatshwana. Aithola a le tronko. Aithola a le ka go botho bo fetisisang. Aithola a le tulong yo a neng a keke a nahana hore a ka ithola a le ka ga yona. And ona sa itlisa bagatu o tlisitswe. Ona sa ka ikgothomeletsa mo o kgothomelletswe mo. Inside. Now listen to this one. Now listen to this one. The Bible says, Okopana didn't call accused. Okopana the convicted. Okopana le bona ka hare tronko. Now problem e ko wa pele ya kopana le yena who was a buckler. The Bible says ha kopana le moneno o na le bothata ba dipono tse wa neng a di bona. O na le tsietsi ya dipono tse wa neng a di bona. Ya ba wa morarollela tsona. O kopana lo bobedi le yena o morarollela tsona. Ha ke ta ba rarollela tsona ke rata mantswe a Josefa hore le utle o nkgopole bo mme le bontate hobane ke ile ka le etsa hantle ha le se le dutse hantle le nkgopole hobane ke le thusitse le le bothateng ke le thusitse ho sena motho ya rarolla ka ya lo ka le rarollela bothata ba lo. Now listen to this one. Listen to this one. Ha qeta mo batho ba rarolletseng ditoro ba lokollwa pele a sala mora ka le hlohonolo la motiaphana. Ai jwale ke bile Sotho ai ke ba le ka sontsi ba gatho ha tsebe ka le hlohonolo la motiaphana. By coincidence, my brother, ho etsahala hore ba ile ba kwalla ba ithole ba sebelletsa morena Faro ka nako ye. Morena Faro le o ba le tsietsi ya ditoro. Ha ba le tsietsi ya ditoro eno ya na kwalletswe o re morena hona le motho ya rarolla ditoro empa bothata o ditlamo tsietsi o tronko ha o ka molokolla tsietsi ya hao e tla lokollwa bothata ba hao bo tla rarollwa. Josefa walatu. Josefa walatu. A ke tsebe se re le number mara Josefa walatu. A e se le wena tla count. Josefa walatu. Ha ke ta olatua toro ya moneno ene le ereng magomo a teng a supile a wotile a teng a supile a nonne fa utlwa Josefa a ragolla toro hore tseba hore ho tla ba le dilemo tse supile tsa tlala ho be le dilemo tse supile tsa kgora e ka kgona hore o batle maleba morena a hore nakong ya kgora o tlo boloka jwang bakeng sa nako ya tlala ha e fihla o bua mantswe yana le Faro. Now, plan is in motion. Is in motion. The problem of the church is that they can anticipate, they can foresee. But you don't prepare yourself in time. You are wheelbarrows.
ya le kuka a le push hore le lo etsa the right thing. That's the problem of the church, the problem of believers. Letsatsing la kaje wa bona hore ka nkena ke ne ke na le bokgoni ba o thusetsa pele boemo bona bo mpefala empa wa kgetha ho dula le ntho tsa hao. There are a lot of them, pastor. Ba bang ba kgetha hore ba dule le ka tjhelete ya bona. Ai re go tloela. I should be a prophet. Now listen to this one. Listen to this one. Why you born now when I do things fast? Kita when on a level tata bona lebo. And among amatata on a law, we lo wa bona le pila fit. Among amatata on a lawn, when I can't think of among amatata on a lawn, or can Karawa. Ha ke ta ga golla togo yena bo melbonta o fuwa another p a ke tlo no count re se stage ma o fuwa another p hore ebe a prime minister ya kana go ye from a ex-convict, from being in a pit, from being in a prison, from being in a Potiphar's house, from being in all these schemes. Zabon, he's now a prime minister. Tadinto do yetsahala hore o tlo tseba o fihlella mo modimo a o lokisetsa hore o yete. Some of the situations that you encounter are just a setup for what God is about to do in your life. Tadinto o bohloko njena hobane modimo o lokisetsa boemo bo itse o ka ga ditšhelejena modimo o lokisa bakeng sa boemo bo itse. How no khona o ananela how no khona o ananela khora how sa tsebe bohloko ba tlala how no khona o ananela bo tsona we di chelete tso modimo o ne hantsona o sa tsebe o di hloka ha o tsebe o ananela Paul o sa ka wa kula ha o tsebe o ananela diaparo o sa ka wa di hloka ha o tsebe o ananela baratu dintho tseng ke ka hona ka je go lena maemo a o hlaela modimo o isa mangwele ka wona hobane voluntarily you can pray on yourself jalo o tlisa mathata a o sutumetsa go lo rapela. Etswa ke prime minister ya kana go monna le wena re badileng khona re qala ene jwale thebeletswe fedile monna le wena re badileng khona re qala le be le re go ga ya bateng ka ga motse for the exact 7 years. But the problem is in verse number 1, brother Dave. Mo badileng te ho re tlala ya nna ya tuta dijo tsa ba tsa fela tseneng ba di setse gapete tlala yona ya nna ya tota ene tlala ha e tota bo mmele bontate e totela mang le mang ha e kgethe nku kapega e totela mang le mang tlala ha e tota baratuwa nakong eo e ne sa kgethe hore wena o a nkganjwa wena o ya apaganjwa o a kgannanye tlala ene fihlela bohle o kwile we utlile tabe. Now, fast forward to speed. Now listen to this one. Otu etlala yana ya tuta egebet. Ntatabo na Jacob. O go bana ba ha. Bona bana besho. Ke nako ya hore le lo re batlela dijonyana. Ha wa bala verse number 1 kaofela. Temane o ketela section o ketela verse number 1 fe. The only way we can strive as a family is unity. The only way we can go forward is
bothata ko re ga re sa ga jagelana mefoko bothata ko re re batla ha ntso wa o le mo bothata ko re re thabela le ha wele bothata ko re le ka kerekeng ya modimo le ha motho a eme ka polaga a o rerela efangge phoso ya yentseng fe yo lebatsa molaetsa wohle nkutlwe ke a o tlohela a tumela ka speed fe listen to this one bothwe a re tsamo go batlela dijonyana ha o sa thwe tsamo go batlela dijo re batlele whatever that you might find engwe le ngwe ke yona se tlang se ka tla se re lekang bana go thotse tse neng re se re sa di rati di lokile gore o thotse tse se maemong a rona di lokile gore o thotse tse neng re sa di batle ka ga ntlo yena di lokile gore we are allergic to them but di lokile listen to this one the Bible says something very peculiar in verse number 30 the Bible says something e bua mantswe e re bana ba bo ba fitlha ke probleme mo goting sonje gore batho ba nagana gore bophelo ga bone ke bo fetwele ka bo karolo yena ya bophelo ke lebidi jona we and ba bang ba deserve karma ha ke re ba bang ba deserve karma ke shoya ke re ba bang e seng wena hai now ke batla nkutlwe ba ratu ka lebaka la bane bophelo ke lebidi bana babo ba neng ba morera bana babo ba mo rekisitse bana babo ba fihla tshobotsi se fapana dintho se di sa tshwana ha ba fihla e gapeta bomme le bonta ba bonwa ke Josefa bona ga ba bone Josefa obane goga e entse Josefa hantle bo prime minister bo entse Josefa hantle Josefa o gainile le complexion Josefa o sa apara hantle Josefa le moyemo bo hantle confidence ya Josefa e hantle empa ba fihla ha batle ka confidence ya bona a batla ke ba lo batlana le dijonyana a batla ba lebetse le ngwana ba bona a ba fihla bomme le bonta ba bonwa ke Josefa bona Josefa mo go tutla Josefa hore Josefa ha ba bona hore Jesus bana ke bana ba ntate man bana ke bana beso but problem go ga ba sa mpo hobane le moaparo o so le beterenya hobane le cheba halo fe composure e fapane tsela yo ke leng ka yo ke hauhetswe ke modimo ha ke sa tsamaya ka matlaka ke tsamaya ka modimo ke rekolohetswe ke morena manyeloi a le hlakorela le hodimo le emelenna matla a le hlakorela khotso ke ntho ya le thabo ke ntho ya But listen to this one ane ke le kerekeng ya ka tshantse se ke sile ka one na fatshe tshantse se ke beile fatshe ke fufulelwa ho let the church of God say amen now ke batla mamele o ska tsamaya fe o tsamaye ka mogwa wa temana le moya wa temana bebele bua mantswana e re ya ba Josefa o utlwa bohloko ha utlwa bohloko a bona bana babo bebele bua mantswana mo re badile e re ka lebaka la ho hlomohela mo enai ya ba ha motadima a mo bona a utlwa bohloko hobane wa hopola ke Benjamin wa Maloba ya kileng a bua mantswe a re ha re ske ra mmolaya re mpe re mo rekise ha re ske nga mo etsa hampe re mpe re mo lwanele re mpe re bone hore re ka montsha ka ga situation ena jwa Josefa ka lebaka la utlwa bohloko bebele re ya ba o batlana le rumo ha iba ratuwa ikona ya ba o batlana le rumo ha moya o halalang ikona ya ba o batlana le rumo ha batlana le rumo
ha ba consult ha bue le bona wa ba bona hore bana ka nnete ke bana ba ntate bana ka nnete ke bana ba madi ana aka o matlana le rumo ha fitla ka ga rumo yena bebele re Allah haholo ale ka ga rumo yena Allah haholo ba gatwa ha o batlahale hore o le hohle bebele re a batlana le rumo e ikgethile a llela te bebele re a llela sebakeng se kgethehileng. The Bible says he cried ha bohloko ha o bala in an amplified bebele e re le pelo ya hae was so deeply broken ha tadima bana babo ha retaliate hore le nkentse hampe ha retaliate hore lona ke lona le mpua hampe ha retaliate hore ke lona le ntseng ke ska ka kena mosebetsi ha retaliate hore ke lona le kalantseng kereke ya modimo ha retaliate baratuwa Joseph walla o lela sephiri. You can imagine hoja a ile a re nthuse ke batla lo nthusa ho lla guys ha re batleng re mo re lo llela teng we will never langa ka re mosa re tsamaya re lo lla o nthuse ho lla ha re no lla ka o tshwana I never ngeke ha re no lla ka o tshwana dillo tsa rona ndo tshwana hobane ya tsebang bohloko ke wena ya tsebang bothata ke wena ya tsebang tlala ke wena ya tsebang tlhoko ya mosebetsi ke wena ya tsebang tsietsi ya ho hula-hulangwa le lapeng le o tswang ho lona ke wena e be le ga Allah haholo. Now ha ke interested ha kana tabeng ya ho lla ha ke interested ha ka empa ne ke re wena o batle tulo ya ho lla ene ho lla ho lokile ho kholola pelo ya ho lla ho lokile ho relieve wena ho lla ha o thusi ba o tlisitseng bohloko ho utlwa bohloko ho thusa wena hore ho be ho kokobela hai bathong ba modimo ntse re di bua mepita ke re ho lla ha ho thusi ba ileng ba o lematsa ho lla ha o thusi ba ileng ba o tshela ka mahlomohle ho lla ha o thusi dikaka tse ileng batho ba o kenya ka ratso empa ho lla ho thusa wena ke ka ona la ho hlaetswe ke lefu wa utlwa ba bua mantswe a itseng batho ba baholo ba bangata ba re pele le mofametsi ele a tshetsentswe ke re ba ratuwa mo tlwelleng alle hobane wa hlokeha hore a ntshe bohloko bo pelong ya hae ke nako kereke ya modimo hore o seke wa itlwela ka ga bohloko o seke wa itlwela ka ga mathata o seke wa itlwela ka ga tsietsi tso leng ka ga tso o lle. Wa tseba ke obaneng ke rata tabena ya ho lla ho Josefa mo go go Josefa ke motho wa ntate taba ya go monna ke nkuhalle ha e sebetse o tena o ba di prestige go bana ha o lle o tena ba mmele ntate o le ona le di anxiety it is because you are not crying enough and re go fe criteria le remedy ngwana mme batla tulo le sebaka mo tla tholana le modimo te batla tulo le sebaka mo tla tholana le modimo te obane ke ena fela eo e reng ha o ka walla ha no palla le ditshito tsa ha o ka walla ha no palla hore maobane no etsa ha no palla hore tsetsi tsa hao ke tsetswa ha o ka lla ho ye o tseba o utlwa ke maloba makileng a re o moshe ke utlwile ho lla ha setjhaba sa le ho tujwa ha bona ke o bone ke nako ya hore kereke e tsebe moelelang teng. Ki diela dikgana brother Dave utlwa lentswe ke le re ha qeta ho lla mamela temana ha qeta ho lla a re ha ke batla ho tshwana le mathata a ka a ipotla sefahle
O no sa e bona temaneng a ke ba re no sa e bona. O no sa e bona temaneng. Bebele re a iphotla sefatlheng. A re ha ke batla o tshwana le mathata a ka. Ke kgone ho tolokwa ke mathata a ka. Ha ke no tolokwa ke maemo a ka. Ha ke no tolokwa ke tsietsi tsa ka. Yes batho ba ntse ba tjena empa ha se mona ba ntoloka. Yes maemo a ka tjena ha se ona ntoloka. Yes seemo sa ka se tjena ha se sona se ntoloka. Ke tla tolokwa ke seo Modimo a ntolokang ka sona. Baratuwa morele ha o qeta ho lla iphotle. Listen to this one. Listen to this one. Iphotle. Hlapa. E fang khedi ya o hlapa re qetetse kgale. Hlapa. Kena metsi. Ha ba no bona. Ha ba no bona. Hona le motho mona. Ha ja ka dijo tse wena tse monate tse ono ja ka tsona. Empa ha re a ngolwa re jele ka. Lebaka la ho hlapa fe. Le patile mefokolo ya ba bangata. Lebaka la ho hlapa fe le patile tsietsi tsa ba bangata. Lebaka la ho hlapa fe le patile le ho fokola ha hao. Hai ke a rera jwale ho lebaka la hore o ko kene metsing baratuwa o iphotle ke hore le mathata o tswang ho hore o robala ka ga mokhukhu ha se lebaka. Hore o robala skepeng sa bethe ha se lebaka. Hore batho ba o kganna ka mokgwa o jwang ka dipuo tsa bona ha se lebaka. Taba ya Modimo ke hore ha o qeta ho feta ka ga mathata o iphotle. Mamela. Joseph Hare e re khutlele mora ke lo batla bana beso ba tlo nthusa ho iphotle. By the way, ke bona ba nkentseng ka mokgwa ba nkentseng. O justified to etsa ka mokgwa rata. Ke prime minister anyway. Empa ha tshwa. O re you know what? Ke tla iphotle. Ha ke keta ho iphotle, ke tla inyanyatsa hantle. Ke tla hlaya ke le hantle. Ha o so ka o bona kana go tse ding bo mele bontate a kolo deceiver devil. Ke le ka o reng we ke re devil a ka ipotse go ngwana mme ho jwang ho ye o ba nne ke na nne mathata ke a tlisitse a ka be a modile a ska gona phahama o go hlape fe le ha o sena mo ya nte o go hlape fe o kenye dikwaikwa tsa ho hantle o tsamaye ha gabe ke mo o go yetsa hore le baloi ba ipotse hore ebe ngwana mme o etsa etse jwa ebe maraba rona ha tsebetse na ebe dipuo tsa rona ha di sebetse na ebe tshale tsa rona ha di sebetse na. Ke mokgwa wa batho ba iphotla ya ke mokgwa wa batho ba etsang jwang ba ratu ba a go tsitsenya makhe hore iphotle and re go jwetse o iphotla ha o thusi wena fe ho thusa le batho ba pola hao hore ba ske ba ukwa le monggo wa tlala hore hantlantle o tswa tlaleng ya ha o so ka ema pola motho a nkga mfufutso a ke re le thoka bona ke mara ke ne go elellisho o gona o utlwa go motho no mongo wa hae ha o monate empa o ile wa iphotla hantle bomme le bontate le motho a pola ha o ya ipotse dipotso tse ngata hore motho o bo sebetsa kae brother Dave ebe motho ona o kganna brother Dave a ke utlwisisi hore ke le bakala ha motho ona a hlaya a le ka mogao ka nthe ke mohau o located. O iphotla ha o thusi wena fela ke o thusa le ba bang a ke ka mantswe ama kana go tse ding bomme le bontate ho ya etsahala hore e ka nna ba o tulong le sebakeng se o leng ho sona but you are an inspiration to somebody motho e mong thapelo ya ha ke hore a tshwane le wena jwale ha o so hla o tshwana le mathata ha o dia le motho ya neng a shebile go wena bona bomme le bontate ha o sa le tharollo le ho motho ya neng a shebile go wena na utlwa ha ke ta o iphotla bebele re ha ke ta iphotla o tswa o ke ta o iphotla selanke se ntse so ka iphotla skatso ya skatso ya my sister manara yona we selanke se ntse so ka o iphotla skebe wa tswa o tla itseisa ka batho o tla inyatsisa le ka mawatla fela le people who are morons of people, foolish people.
ba tlo tla ba tsheya ka boemo ba hao. Anthenyane ha o hlaloswe ke boemo ba hao. Boemo ba hao ke bona bo motivator ho tswa ka ga boemo bo leng ho bo ho ya ho bo beterenyana. Hai man ko tlwetse. Ya khaman ko tlwetse. Ya go ko tlwetse. Haeba o no loka ka jeno. Ha ona mathata ngwana mme. Wena bothata. Now listen to this one ke kwa. Temane a o qetela. Ke batla mo re ba dileng brother Dave o ba le sekhatshana seo sa o qetela fela. Sekhatshana seo ke tlo wa. Sekhatshana seo. Ke batla o utlwe ho thweng ka dijo. Batla o utlwe ho thweng ka dijo. Batla o utlwe fela ho thweng ka dijo. Batla o utlwe fela ho thweng ka dijo. Brother Dave 43 ngwana mme 31. 43 ha o no kgona go khutlela hae wa re ke utlwe morutu na ge mare ke khutla ke ntse ke tshwana never ha o kgona se khatshana sa o ketela boelang le go re rekela dijonyana ya ha o qeta o etsetswa ke modimo ka mohao o tseba ho reka dijonyana ha o di reke ha modimo so ka o etsetsa ka mohao modimo tshwantse o etsetse ka mohao hore o tlo tseba ho reka dijonyana temana ya pele e itse ha tlalentse tuta ya ba ho thutsa mo batlang dijonyana jwale ba se ba fumantshitswe monyetla wa go ba lo reka dijonyana wa tseba le baka le etsang gore ba ho thu ba lo reka dijonyana ke Josefa kofe gore Josefa ha bua le bana ba bo ore you meant it for evil but God meant it for good. You meant it for evil, that I should die, that I should perish, that I should go into a place of danger. But God rescued me. You meant it for evil. Hai bagatua ke leka go wena sega ha o thibele gore senagana empa le modimo le o tseba o nagana modimo o tseba o sebedisa se boemo bo sebediswang ke sega we gore a fetole boemo ba hao tsietse ke a o ke ngwa dumela gore modimo a fetole boemo ba hao ba tlo rapela le batho se ba tlo rapela le batho ba reng ha re no gona re batla after our problems re qeta ho ipotla we need restoration re tshwantse go fumana tšhelete ya o lo reka dijonyana ha re no gona go reka dijonyana ka mantswe fela but I want to pray with somebody that is saying hona le mo ke lekante hona le mo ke haellang teng hona le mona mo bohloko ba ka bontubang teng hona le mona mo tsietsi ya ka intubang teng ha o atumela a le taranta te modimo letsatsi la ga jeng go ska atumela ka tsela e tshwana o atumela yelo ka motho ya re enough is enough. The devil had his way for far too long, but not anymore. The devil had his way with my family, with myself, with my church, but for far too long, enough is enough. I'm getting out of my comfort zone. I'm getting out of this poverty. I'm getting out of this lack. I'm getting out of this sickness. I'm getting out of these calamities. I'm getting out of these infirmities. Karamaemo ana a ke batla wa tumela ka tsela e tshwana ke batla wa tumela hore hona le karolo e ke batlang go tswa ka ga yona and a ke no tswa ka ga bothata ke be ke sa kene ka ga thabo ka ga le thabo ke tlo tswa ka ga tsietsi go lo kena ka hare ka go le thabo a ke tsebe pelo ya hao e lemetse ho lokae a ke tsebe o itshetse ka mahlomola ho lokae a ke tsebe gore ke dilemo tse kae ngwana mme o bidikoloang kae le nngwe a ke tsebe ngwana mme hore ke nako e kae o leka go rapela modimo di ka dilemo bakeng sa karolo yena empa dintho tsa hao di sa loke empa ke batla o atumela modimo letsatsing lena o atumele modimo ya matla ohle ya tsebang ho hlola tse o hlolang kwala mahlo hao re tlo rapela. We are going to pray. We are going to pray. Tsepamisa maikutlo ha o khutlele hae. O shebe tlala e phileng matla hae. O shebe mathata teng ka hare ho ntlo. Shebe dikhulagulano tse teng ka hare ho ntlo. Dithuako tse sa le di o garametsa ka nako e telele. O shebe dillo tso di lileng batho ba o tsheha o le ka ga mathata o fetileng ka ga wona.
ke bisa maikutlo a hao re tlo rapela. Spirit of the living God, dear Heavenly Father, we humble ourselves before thy holy throne. Dear Heavenly Lord, we give you all the glory, we give you all the honor. And we say yes to you, O Lord. Dear Heavenly Lord, Modimo ya matla ohle, re tla ho wena re se re nyahame. Ba bang re tla re kgathetse Modimo ya matla ohle. Re se re lekile le ka matla a rona a fedile, re ntse re leka ho ithusa. Ba bang Modimo ya matla ohle, tjhelete re a e tshwara ka matsoho empa re tsebe fella kae. Baba Modimo ya matla ohle re tlile sebakeng sena Modimo ya matla ohle re tlo kopa fela kgotso le khutso malapeng a re tswang ho Modimo ya matla ohle re tlile letsatsing la kajeno matla a moya o halalela re kgetha hore re lo kgetha sebaka sena se kgethehileng morella empa re nollela ho mankapa mamorena re tlollela ho wena ya matla ohle ya tsebang ho phumula dikgapha tsa balla o te motho wa hao morena ya tlileng tulong le sebakeng sena pelo e tabuile morena ke maemo a bophelo pelo e tabuile morena ke mathata a bophelo ke a mo hulanya morena tsa bophelo empa ke a o kopa matla a moya o halalang ba rekolohele. Spirit of the living God, hona le eno morena ya reng ke rapetse ka dilemo tse ngata mara ke a elellwa hore after today, my life will never be the same again. I've been crying to wrong people. Ke ne ke llela bathong ba wrong. Ke ne ke llela dibakeng tse wrong. Empa ke a elellwa morena hore wena ya bonang sephiring o tseba hore putsa phatlalatsa. Modimo ya matla ohle ke a o kopa hle hore yeno ya khumameng ka mangwele yeno ya dilweng ke maemo a bophelo ba hae yeno ya tetebetseng le maikutlong a hae a phahamiswe ke wena ka matla a hae morena ya matla ohle lentswe la hao le hlolang ka o sa feleng le re from the time of John the kingdom of God suffered violence but the violent one shall take it by force. Morena ya matla ohle ba nehe matla a o lonka le thabo la bona diatleng tsa satane ka dikgoka le ka matla Modimo ya matla ohle ke a rapela o lo go ba ditwako tse le ka go maphelo a bona ke rapela thapelo ena morena mohlomong ke lekgetlo la pele la ho tetela eno morena a kopana le thapelo e tjena ke a kopa morena ya matla ohle diketane tse mo hulela morao o kolo di roba jwale morena ya matla ohle hobane o teng tulong le sebakeng sena morena ya reng ke na le tsona di-qualifications ya reng ho bala ke badile but ke bona bophelo ba ka bo le stagnant ha ke kgone ho ya pele ho na le ntho tse nkgutlisetsang morao morena ke kopa o kgaole jwale tse ba kgutlisetsang morao haeba morena ya matla ohle o ile wa re bitsa ho ba bahlanka ba hao re a bolela re a phatlalatsa ka jeno hore maphelo a bona a tlo fetoha ka lebitso la morena Jesu re a bolela re a phatlalatsa ka jeno hore maphelo a bona morena letsatsing la kajeno a tlo thola a turnaround Modimo ya matla ohle ke a o kopa matla moya o hallang hore tsamaetsetsa yeno morena le re sa tsebeng ho fihla rona ba rapela ka bogeleke ba puo re tseba morena ya matla ohle ho fihla pelong ya emong le emong wena o Modimo ya sa tsebeng ho tadima setshobotsi ya batho fe empa o tseba ho tadimana le dipelo tsa bona lokisa jwale morena mo batho ba kekeng ba tseba ho lokisa teng ha o ba phamiso ba phamise ba tletse ka matla matla o ba phamiso morena ya matla ohle ba khutlele morao ba tletse ka matla a matjha Modimo ya matla ohle ke a o kopa morena lebitso le letle la morena rona e leng Jesu Kriste in the name of Jesus the Christ amen. Phamambaratu le ka khotso Modimo wa khotso le etsetse ka moha Modimo wa khotso le etsetse ka mo lefatshe le kekeng la tseba o le etsetsa ka teng Modimo wa khotso a tseba o le etsetsa ka mo lefatshe le kekeng la tseba o le etsetsa ka teng shapela Modimo matsoho hohle mo le teng